umiingay. Yan na yung nanay. Grandma, oh, grandma. Alam na nila, oh, siya hindi nakakita. Penny. Oh, yan, nakita rin niya. Oh. Penny. Yes, mama. Oh, takot siya. It's your baby. Your baby. Penny. Baby. Baby. Come on, Penny. Penny. Nakita na rin niya. Penny, come on. Come on. Talian natin para lumapit.